Jadi sistem itu terdiri dari sub-sub sistem yang saling mempengaruhi. Dan sistem itu dia akan menjadi efektif jika sub-sub sistem itu berfungsi dengan baik. Nah, teman-teman mungkin juga pernah mendengar cerita saya tentang sistem pada saat perdebatan antara tangan, mulut, mata, hidung berdebat. Jantung bilang saya yang lebih penting, jika saya tidak meletak, dead, mati. Paru-paru bilang saya juga penting, jika saya tidak kasih O2 ke Anda, ke jantung bisa hidup. Tangan bilang saya ini ambil makanan kalau di mulut. Kaki bilang saya yang jalan untuk ambil makanan. Semua kemudian merasa penting dan dorang memutuskan bahwa pada rapat itu memutuskan bahwa yang terpenting itu lubang pantat atau anus. Kalau lubang pantat dan anus itu kecewa, dia marah, dia bilang, oke, kalau ini bilang kita terpenting, semua boleh masuk, tapi tak ada yang boleh keluar. Hari pertama masih biasa saja, hari kedua mulai iblis, hari ketiga semuanya sakit. Akhir tubuh lagi rapat, seluruh organ tubuh rapat. Apa keputusan rapat kedua? Ternyata lubang pantat juga penting. Di saat dia tidak berfungsi maka semuanya. Nah, begitulah kalau kau bercerita tentang sistem. Oke. Nah, sejarah kalau kau berpikir tentang sistem besar, kau akan memulai. Saya mengantar Anda bercerita tentang bagaimana sih itu kesehatan masyarakat. Dari semenjak manusia ini ada Adam dan Hawa, maka sebenarnya kesehatan masyarakat sudah ada. Saat Adam dan Hawa keluar dari surga dan ada di bumi, pada saat dua dalam kondisi telanjang dan mencari pelepah daun untuk menutup dalam tubuh, itu sebenarnya sudah bagian daripada upaya pencegahan supaya mereka tidak jatuh sakit. Adam dan Hawa kemudian bertemu dan mencari makan untuk makan yang mereka bertahan untuk tetap hidup memperpanjang usia. Karena pengertian dari kesehatan masyarakat adalah bagaimana mencegah penyakit, memperpanjang usia dan meningkatkan derajat kesehatan. Setelah masa Adam dan Hawa, kita kenal juga namanya Higea dan Exodus. Kemudian pada tahun 400 Masehi ada namanya Hippocrates. Hippocrates bilang bahwa arah angin, tempat, suhu dan sebagainya dia mempengaruhi kesehatan. Selanjutnya pada tahun 1700-an Zaman Yunani dia melakukan penelitian di Batavia. Batavia saat itu berarti sekarang Jawa. Dia bilang begini bahwa di Jawa ini dia kanal-kanal pengairan terabang, jadi banyak orang Eropa mati di Batavia. Lebih banyak orang mati karena terserang penyakit daripada mati karena tebasan parang karena perang. Jadi orang mati di Batavia itu lebih banyak bukan karena perangnya, tapi karena penyakit. Kemudian Edwin Chadwick pada tahun 1800-an, 1946 dia bilang begini, untuk supaya mengatasi masalah kesehatan, maka Tuhan harus melindungi orang miskin dan para pekerja. Cara melindungi apa? Tuhan harus memperbaiki sistem sanitasi dan Tuhan harus memperbaiki tempat-tempat kumuh supaya bisa mencegah penyakit. Akhirnya Edwin Chadwick ini bisa dianggap sebagai bapaknya kesmas. Walaupun orang banyak mengenal bahwa Maslow adalah bapak kesmas, tapi Edwin Chadwick adalah orang yang meletakkan dasar-dasar itu. Kemudian terakhir ada Lemuel Shattuck. Dia bilang bahwa untuk mengatasi masalah kesehatan harus ada bagaimana mengatasi sanitasi dan bagaimana regulasi termasuk regulasi tentang obat, bagaimana mengatur orang, mencegah orang untuk tidak berperilaku menyimpang sampai minum alkohol dan sebagainya. Itu Lemuel Shattuck. Dari pengantar ini saya mau bilang penghuni bahwa kesmas itu jika kita maksimalkan upaya kesehatan masyarakat, maka seluruh upaya kesehatan akan bisa teratasi. Karena ada orang yang begini, mencegah jauh lebih baik daripada mengobati. Segalanya tidak kesehatan bukan segalanya, tapi tanpa kesehatan segalanya menjadi tidak. Kalau orang itu sudah jatuh sakit, maka semuanya tidak menjadi berarti. Makan misalnya enak, tidur misalnya, apa itu? Artinya kesehatan itu
sangat penting. Nah, kembali ke pengertian kesehatan masyarakat tadi. Bahwa kesehatan masyarakat itu adalah ilmu dan seni tentang bagaimana membuat orang itu terjatuh sakit. Orang itu bisa dicegah, pencegahannya supaya dia jangan jatuh sakit. Kemudian orang itu dia usia panjang dan kemudian dia berkualitas hidup lebih baik. Orang di Indonesia ini, orang sakit dan orang sehat mana yang lebih banyak? Sakit. Orang sakit dan orang sehat mana yang lebih banyak? Sakit. Dari mana bisa orang sakit lebih banyak? Di antara orang ini ada yang sakit. Orang 5 orang sakit ada yang sakit. Ya. Bagaimana kalau orang sakit semua lebih banyak? Ya, rumah sakit tidak cukup kan? Iya. Ini cara berpikirnya salah. Orang sakit dan orang sehat pasti orang sehatnya lebih banyak. 70% orang sehat, hanya 30% orang yang sakit. Gimana kalau orang sakit lebih banyak daripada orang sehat? Berarti orang semua orang sakit. Kalau begitu berarti dari 10 orang ada 3 orang yang sakit, 7 orang yang sehat. Kalau begitu, maka cara berpikir orang adalah bagaimana orang membuat orang yang 7 atau 70% orang yang sehat ini dia tetap sehat. Cegah dia jangan sakit. Kemudian tingkatkan 3 orang atau 30% orang yang tidak sakit menjadi sehat. Itu artinya apa? Paradigma orang harus dirubah. Selama itu paradigma sakit. Itu orientasi orang adalah orang yang sakit. Itu mengabaikan orang yang sehat. Dulu tuh lebih banyak bertani rumah sakit, berbagus semua upaya-upaya kuratif. Tapi apa? Tidak ada perkembangan yang signifikan. Kenapa? Tuh perhatikan 3 orang yang sakit. Tuh abaikan 7 orang, 70% itu. Akhirnya 70% jatuh sakit, ini sehat, tapi tidak pernah berubah. Oleh itu tolong harus berubah paradigma atau cara berpikir orang tentang kesehatan. Bagaimana yang dulunya tong orientasinya adalah kuratif, orientasinya adalah paradigma sakit, yang orientasinya orang sakit dirubah menjadi paradigma orang, orientasinya orang adalah orang sehat. Bagaimana 70% atau 7 orang sehat tetap sehat dan 3 orang ini kalau 1 orang menjadi sehat maka dia sudah menjadi 8 orang yang sehat kan? 70 orang ini tetap sehat, bila pun dia berkualitas sehat yang menjadi lebih baik, sedangkan 3 ini ada peningkatan sehingga signifikan itu untuk perubahan kesehatan. Mengerti sampai sini? Dari orientasi itu harus dirubah dari paradigma sakit menjadi paradigma sehat. Yang awalnya memperhatikan cuma 30% orang sakit berubah menjadi memperhatikan yang lebih besar, memperhatikan 70% orang yang sehat sehingga dia tetap sehat, kualitas sehatnya menjadi lebih baik, dan 3 orang ini tidak boleh mengabaikan. Sehingga jika dong sehat, maka peningkatan pembangunan kesehatan atau penanganan upaya kesehatan akan lebih signifikan. Oke, sampai di sini semangat. Nah, hal-hal lain tentang mata kuliah ini saya sudah share di grup. Sekali lagi saya sudah bagikan di grup, tinggal buka dan baca. Saya pikir terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.